tus. Hnub no kuv rov qab tuaj tsom toj roob hauv pes rau peb saib na, peb yuav taug kev ntawm Moos Cab ntawm no rov qab rau puag tom Phaj Luj na. Sab no tig rov qab rau sab tim. Lub caij no yog lub ib hlis ntuj Fab Kis, Fab Kis vas thib 22 lawm na hnub no na. Yog lub, tsoom niam ntxawm yog tab tom luaj lub caij no. Caij no noj peb caug peb luaj teb lawm zog li na, nrauj paj dawb ces paj dawb ces twb qhuav tas li no li na, tas li no. Hnub tias kaj zoo kawg. Noog yuav quaj zaum tim rau, kho siab tshaj plaws ib tsoom kwv tij sawv daws. Lawv tej quav nplej ces twb daj vog zoo li puag tim tej no li na. Cov daj vog tim no ces puav leej yog lawv tej quav nplej nkaus xwb. Cov teb no lawv twb ua ob cim rau cim no, yog xyoo no rov qab tuaj ua ces ua peb cim nkaus na cov teb sab tim no na. Quav nplej daj vog li no xwb, kho siab zim xwb tsoom phooj ywg sawv daws teb chaws no. Quav nplej npog luas li no xwb, noog yuav quaj zom zaws tim roob li na. Noog daum lauj, diab lauj, quaj zom zaws tej roob no tuaj xwb na, kho siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Qhov no lub dawm no puag tom ces ntxeev rau nraum, nqis rau nraum dej liab na, yoov rau nraum dej liab ces rau puag tom Paj Luj na. Peb tsom rov qab rau sab roob hu npiab na. Zoo nkauj kawg nkaus, sab toj roob pem no kuv yeej kheev tsom rau peb sawv daws saib lawm na. Tab sis hnub no yog hnub kaj zoo zoo kawg, peb rov qab tsom rau peb saib dua ib lwm. Cov av liab ploog puag saum roob hu npiab saum no ces yog nce saum roob hu npiab na. Saum no lawv kho txoj kev mus na. Cov av liab ploog puag saum no ces yog puav leej nce rau saum roob hu npiab lawm xwb. Cov av liab liab tim no na. Zoo nkauj kawg nkaus, toj roob hauv pes hnub no yog ib hnub uas zoo nkauj kawg nkaus li na. Tsis tshua muaj ib oo heev thiab ces zoo nkauj kawg kiag li hnub no. Ncaj ntawm tus ncej xav fais ntis kiag no tim lub roob qab qaij tias tim roob, tim roob Xam Liaj na, lub ncaj ncaj tus ncej xav fais ntis kiag lub ncov zuj zug puag tim, lub qab qaij hauv puag tim roob Xam Liaj na. Ncaj ncaj qhov ntawd tod rau tom, rov qab rau tom Poom Hau tom Phu Meem los rau puag tom Av Liab ces puag tom Npaus Lis Kham Xais lawm na. Nej lub saib lub roob tim no xwb, nco vaj nco tsev ces saib roob tim no xwb. Lub roob no sab tod rov qab rau sab Npaus Lis Kham Xais tom peb tuaj ua teb na, sab roob Phu Meem sab tod xwb. Tab sis tus nab miaj kuj ntws tim lub roob tim no na, tus dej nab miaj kuj ntws los rau tim lub roob Xam Liaj tim no ces hla tus nab miaj ntawm sab tod ces mam rau sab Npaus Lis Kham Xais, rau puag tom Av Liab tom Phu Meem na, Phu Meem Phu Coos na. Zoo nkauj kawg nkaus hnub no kaj no, kho siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev mus cab ces ncog pas no na, lawv tso cov tsheb khiav, cov tsheb loj khiav ces ncog pas no na. Pheem no sab tid puav leej yog Paj Iab na, thaum ntawd kuv tuaj thaij li nyob qhov no tso. Yog Paj Iab nrag paug no tid tab sis lub caij no ces cov ka la mas thiab Paj Iab qhuav tas ces dub nciab no xwb na. Dub nciab no xwb, kuj yog tias Paj Iab los qhuav tas, Paj ka la mas los qhuav tas zoo no ces txhob txum tawm na, txum tawm ces cig li xwb ntag na. Zoo nkauj kawg nkaus. Txoj kev uas peb yuav mus rau puag tom Phaj Luj ces nyob puag tim cov av liab liab tim no na. Lub tw roob tim no na yuav mus rau tom Phaj Luj na. Tam no kuj los kuj nce toj kawg nkaus, tsheb yuav quaj nkoos zis no los xwb na. Cov roob roob tsuas nyob rau taw roob Phooj Piab na, zoo nkauj npaum li no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub tshav ntuj kub, kuj yog tias tsis muaj ib oo kiag li, zoo nkauj kawg nkaus na. Rov qab rau sab taw roob Phooj Piab no, kuj yog tias pom zoo nkauj kawg kiag thiab na, tshiab los tshiab thiab na. Cov roob roob tsuas los zoo nkauj npaum li no thiab na, cov roob tsuas no. Sab no rov qab tig rau tim qab tsuas poj ntxoog tim lawv hais na, thaum ub lawv qab tsuas poj ntxoog, tej zaum cov laus lawv kuj paub na. Lawv ua ncaim rau sab ub, nyob rau sab ub tas lawm, lawv ib txwm nyob teb chaws no. Cov niam cov txiv ib txwm nyob teb chaws no lawv paub na, sab no yog tig rov qab sab tim qab tsuas poj ntxoog. Tej zaum tsoom niam tsoom txiv leej twg pom los yeej yuav paub thiab na. Yog cov ib txwm nyob teb chaws no. Sab no peb tig rov qab sab Paj Iab na, sab tom ntawd muaj Paj Iab tab sis muab hlawv tas lawm. Tam sim no ces dub nciab no xwb na. Tig no rau puag saum lawv lub qub zog tom ntawd, lub qub zog nyob ntawm lub ncov tsua na. Ntawd lawv muaj lub qub zog nyob rau ntawm lub ncov tsua na. Rov qab tso rau saum lawv qub zog no na. Qhov liab liab puag saum no qhov tau kuv tso peb saib na, uas yog txoj kev lawv kho nce rau saum roob Phooj Piab. Qhov saum no ces twb yuav nto npiab na, chaw lub dawm ntawm qhov av liab liab sab xis, kawg nkaus qhov ntawd chaw lub dawm ntawd tod ces ntxees rov qab rau sab puag tod saib ntsoov rov qab mus Phuv Xais lawm na. Ces rov qab los rau lub ncov tsua ntawm no ces cov tsua sab tod no ces mam li los rau saum ncov kiag roob Phooj Piab, tab sis ntawm tod tseem nce deb kawg na. Mus ko taw muaj li 3 tim los xuab moos yog thiab na, nce thiab nce nto saud na. Peb los txog qhov no, txog qhov no lawv tuaj luaj teb tim no na. Yog ob los peb leeg tuaj luaj teb xwb. Hmoob luaj teb tim no, lub caij no ces Hmoob luaj teb yam zaws xwb. Koj siab zis xwb na lub caij na. Nas noog quaj zom zaws, Hmoob luaj teb zom zaws ob peb leeg thiab na. Tab sis nyob no pom yog ob leeg xwb. Luaj teb tim no na. Hmoob tuaj luaj teb zom zaws, tsoom phooj ywg sawv daws. Raws lub taw roob ntawm no, lawv tej quav teb, tej quav nplej ntau kawg nkaus lawm, tej qub teb, tej qub teb tej quav nplej ntau kawg nkaus daj vog tej no li na. Tshuav lawv cov tsev nyob npog lub luas li no xwb na. Qhov zoo nkauj kawg nkaus, tej quav nplej tej quav tsev nyob npog lub luas li no lawm xwb. Tsis paub tias sawv lawv puas tuaj mus ua teb li na. Tab sis no tej zaum lawv tseem tuaj nplawm tej quav nplej rov qab ua dua ib cim los kuj lam tsis tau na. Kho siab kawg nkaus, tej teb nyob npog luas li no, tej dag vog li no rau ub rau no li na. Tsheb ces nres pawg lug puag nram tej no tuaj mus luaj teb zom zaws li os tsoom phooj ywg. Lub caij no kho siab kawg nkaus li lub caij no. Nas noog puj daum dab laug quaj zom zaws li na. Sib tw luaj teb zom zaws nplawm quav nplej zom zaws li no lawm. Tej no puav leej yog lawv luaj lawv tej tshav nyuj na. Luaj no tag ces lawv yuav tso nyuj rau hauv. Nas noog mas quaj zom zaws xwb os tsoom phooj ywg sawv daws. Peb nqis los txog thaum tiaj no na. Los txog thaum tiaj no saib cov pob tsuas zoo nkauj kiag, saib mus cab no. Nkauj kawg nkaus na, pob roob li roob tsuas no zoo li no xwb na. Ib qho uas zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm lub ncov roob no sab tod ncaj ncaj rau tom lub pob tsuas dawb tod, thaum ub lawv lub qub zog sab tod na. Thaum ub lawv lub qub zog sab tod tab sis mas thaum teb chaws tawg tag ntawd ces lawv khiav tas lawm na. Tsis paub tias sawv qub zog dab tsi li. Kuv twb tau nrog lawv nce tuaj mus tau plaws sab tom tod na, tom lub qab tsuas dawb tod lawm na. Tej no tam sim no ces puav leej yog lawv tej tshav nyuj lawm xwb na, puav leej yog lawv tej tshav nyuj tej teb nyom tej lawm xwb. Nkauj kawg nkaus, hnub no tuaj roob hauv pes os. Qhov nram no ces nqis rau nram dej Nab Xoom na. Tus dej liab peb twb los dhau lawm na, tus dej liab na. Nram no ces lawv tus Nab Xoom xwb. Tab sis ib co tsis nkag siab ces lawv kuj tias dej liab dej liab ces yog tus nram no no tab sis tsis yog na. Dej liab yog ib tug dej me me txhawv tom tom qub qab peb los dhau lawm xwb. Ces tab sis nws los tshwm rau tus nab xoj thiab na. Tab roob pem zoo nkauj kawg nkaus li hnub no. Lawv cov tsev ua xa nas, lawv tuaj ua xa nas nyob pem no na. Lawv tuaj nyob ntawm tus dej liab ntawm no. Zoo nkauj kawg nkaus. Lawv cov liaj qeb ntais ces zoo no na. Lawv ntaus nplej tag ces lawv tsuas yog quav nplej nyob li no xwb. Lub liaj no zoo li lawv tsis tso nyuj rau na. Lawv tsis tso nyuj rau, cov quav nplej tseem nyob zoo li no na. Lub liaj no ib qho nyuag me me aiv li no xwb tab sis tej zaum tau nplej ntau na. Teb chaws no nplej zoo thiab mas tau nplej ntau na. Liaj qeb ntais no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv kho siab zim xwb na. Saum no kuj yog lawv cov quav nplej, lawv ua tau ob, lawv tso tau ib xyoos no lawm na, tab sis mas ntxim li lawv muab tso nyuj rau na, cog ib co nyom, lawv tso ib co nyom saum no ntxim lawv tso nyuj rau lawm. Lawv pab na, lawv tiv tus dej, tus dej no, lawv tiv tus dej tom peb qub qab na, tab sis mas lawv sau dej Nab Dees na, Nab Dees uas yog dej liab. Sab pem no lawv kuj cov liaj thiab no, sab pem no na. Tus dej ces ntws pem lub liaj pem no los na. Ntws pem lub liaj pem no los rau sab nram cov xyoob, raws cov xyoob raws tus kwj ha no los. Tus dej nyob hauv no na. Tus choj ntawm no dej liab sau no, dej kuj tsis loj heev no lub caij no. Lub caij no dej me me ais xwb, dej tsis loj. Lub liaj ces nyob saum no na, tus dej tseem los qis tshaj liaj, tus dej tseem los qis tshaj liaj rau hauv na. Lub liaj tseem nyob siab saud na. Lub caij no ces tus dej no ces luaj li no xwb na. Lawv tus dej no yav nram qab nram no, cov thab ham los nyob nram no lawv kuj pawj qhov chaw ua si nram no na. Pawj rau tus dej no kuj zoo nkauj kawg thiab tab sis tsis paub tias deb zog lawm puas muaj neeg los ncig ua si cas na. Lawv pawj qhov chaw ua si nyob rau nram qab nram no tab sis kuv tsis tau tuaj li na. Ces lub caij no ces dej li no xwb, dej luaj no xwb na. Dej ntshiab ntshiab kawg nkaus li na. Pem no ntshe yuav tsis muaj ntses heev lawm, tab sis nram qab tseem muaj ntses kawg na tus dej no. Muaj hav zoov ntau npaum li no na. Tseem muaj hav zoov hav txiv yeem li no ntau npaum li no. Ntawm no yog txoj kev mus tom Phaj Luj rau Mus Oo na. Phem kawg nkaus li, ob xyoo no txoj kev no pob zeb loj kawg nkaus li, lawv tsis kho li na. Tim roob uas tas peb nres tim tuaj rau ntawm no ces tuaj rau Mus Oo ces 10 lav xwb na, 17 lav xwb na, tab sis mas kev phem ces tuaj pes xuab moos li na. Kev phem ces peb tuaj ces tuaj pes xuab moos li thiaj tuaj txog tod thiab. Kev phem ces tsis zoo tsam tsheb ceev li na, thawv li xwb na. Tsheb ces yog tus twg hlub tsheb txuag tsheb thiab ces tuaj tsis taus li no txoj kev no. Yog tus twg hlub tsheb ces tuaj tsis taus txoj kev no li na. Txoj kev no phem li na. Hav liab ploog no xwb los pob zeb loj kawg nkaus li thiab xav li xaiv chaw mus xwb na. Peb dhau plaws twb yuav tawm rau tom Phaj Luj na. No yog peb tig rov qab puag ta tuaj tim Pob Tsuas, tau tsom tsom rau peb saib. Pub saum no na, ntawm lub roob ntawm ncaj qhov no tom lub roob zuag tod yog lawv qub zog nyob sab thaj tsam ntawm no na. Thaj tsam ntawm ob nyuam dawm no, thaum qub zog pub thaum ub ces nyob no na. Lub qab tsuas no loj dawb tiag, dawb paug no xwb lub qab tsuas no. Lub caij no ces noog quaj lom zaws no na lub caij no. Tab sis paub tias xov tooj no sov kaw puas lawv noog quaj li cas na. Noog quaj deb deb, quaj zom zaws li. Lub caij no noog los quaj, noog nraum los quaj, dab laug los quaj li no lub caij no na. Qhov no yog ncauj ke uas mus pub tom Phaj Luj. Cov pob tsuas no ntau kawg nkaus. Pob tsuas, roob zeb roob tsuas mas zoo nkauj kawg nkaus sab Phaj Luj no na. Qhov no ces sib ntsoov tim lawv lub zos Phaj Luj na. Ncaj no ces tim lawv lub zos Phaj Luj. Lawv lub zos Phaj Luj ces twb nyob li nkaus no na. Kuv nyob los rau no tej no los puav leej yog lawv los ua tsev nyob lawm na. Ua tsev nyob tom tej no ces lawv tej no ces lawv zos Phaj Lug no. No nyob hauv cov liaj no li na, nyob ntug liaj no ua tsev nyob no lawm. Cov roob tsuas zoo nkauj mus no na, lawv zos Phaj Lug no. Lawv zos Phaj Lug no lawv muab hu raws li lub tsua tu no xwb na, lub pob tsuas tu tim no na. Cov laus paub li cov laus qhia, lub pob tsuas tu tim no, thaj luab thaj luab no xwb, ces lawv hu Phaj Lug no li xwb na. Tiag tiag mas yog pob tsuas tu na, hais li hais lus Hmoob meej meej na. Lawv zos Phaj Lug na, ntawm lawv zos Phaj Lug. Zos Phaj Lug na, lub qab tsuas. Ntawm no yog ntawm plawv zos Phaj Lug na, ntawm no na. Lawv zos ntawm no yog plawv zos kiag lawm. Ib tog zos nyob tom no, ib tog zos nyob tom qab tom qub qab lawm na. Ntawm no yog peb rov qab tig xwb ntag, peb los mus rau tom Moos Cab na. Peb rov qab los mus rau tom Moos Cab lawm ces no tav su na, tav su thiab tab sis teb chaws txias txias no ces yeej tsis kub heev thiab na. Koj nkaum tshav kiag ces yeej txias zias thiab, cua nplawm ces yeej txias zias thiab, ces tshav no ces yeej kub kawg kiag li thiab na. Lawv vaj tsev nyob npog luas li no li xwb. Tim no saib rov qab rau puag tim roob puag ta peb tuaj na. Tshav ntuj nrig xwb, ib leeg taug kev kho siab zim xwb. Kev tsheb ces du lug no xwb na, pob zeb li pob zeb xwb kev tsheb no. Lawv tej nyuj nyob pawg lug ntawm kev no xwb no, lawv tej nyuj no. Lawv tso tim tshav ces lub caij no ces tso tawm los sab no los tsis ntshai li na. Quav nplej pawg lug li no xwb. Sab tim no lawv kuj tuaj luaj teb zom zaws na, tim qab tsua tim no. Tim no kuj puav leej yog lawv tuaj luaj teb xwb na. Lawv tej teb lawv luaj twb zoo hlawv. Hauv no yog lawv lub liaj thiab na, lawv luaj ntawm lawv ntug liaj, luaj tej ntug liaj ua tshav nyuj tej xwb na. Nyob quaj zom zaws xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tej quav nplej xwb. Tim no yog quav nplej xwb tsis paub xyoo no lawv puas tuaj ua lawv yog quav nplej no. Xyoo tas no kuv thaij ib khib thaum lawv luaj luaj tag, thaij ib khib thaum lawv hlawv ces rov qab los thaij ib thaum lawv tuaj teb tag quav nroj zoo no. Kho siab tshaj plaws tsoom phooj ywg, taug kev ib leeg li tshav ntuj nrig na, noog quaj zom zaws li no xwb, kho siab tshaj plaws li na. Cua nplawm ntws li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, quav nplej mas nplawg tiag li no xwb. Cua nplawm ntws tauj mas cov qis txoog li no xwb na. Nas noog quaj zom zaws xwb kho siab zim xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tuaj ua neej nyob ib tsoom ntuj no mas kho siab kawg kiag li. Nej cov uas nyob ib txwm nyob lub teb chaws no nej ho puas kho siab ne na? Tam sim no nej rov qab los pom lub teb chaws Moos Cab, nej ho puas kho siab thiab na? Kuv kuj tsis yog neeg teb chaws no thiab tab sis mas tuaj pom tej teb chaws no xwb mas kho siab kawg nkaus li. Cov ib txwm teb chaws no ces lawv hais tias tus dej liab ces tus no na, yog tus me aiv ntws pem no los, ntws pem no los yuav pib taw toj nce no rau pem roob na. Tus dej liab ces yog tus no na, tsis yog tus lawv tiv loj loj nrad na. Tus dej liab ces yog tus no na. Lawv cov teb chaws no lawv hais tias dej liab, dej liab, dej liab, dej liab ces yog tus no. Dej liab dej zeb ho no tus no na. Dej liab mas tus no thiaj dej liab na. Cov teb chaws no lawv tias dej liab yog tus no, tus nrad mas tsis yog no, tab sis mas tus nrad tus loj tshaj thiab tus no pes tshuam ces lawv muab npe tis rau tus nrad na. Ncaj tus tsuam no saud na. Dej liab nyob saum qab no kiag xwb na, ib tug ntws sab pem no los, ib tug ntws pub pem no los na, ntws raws txoj kev tsheb pem no los. Kuj yog tias tsim no peb twb rov qab los na, peb rov qab los peb twb los nto roob tau pem roob saum no na. Txoj kev nkhaus nkoo no pub tim yog pais puag tom Cab na, ces peb twb rov qab los txog no lawm. Noog quaj daws no ces noog quaj zom zaws xwb na. Kho siab kawg nkaus li, coj mus lawm ntws no xwb na, noog mas quaj zom zaws no xwb na. Ib cag ob ncig ntawm ob sab qab kev qaum kev no ces puav leej yog nyuj xwb na. Ces tuaj dab ntuas no xwb lub caij no. Kho siab tsoom phooj ywg sawv daws. Los dag vog li no, tau tseem mus pem lub tib lub li, kho siab kawg nkaus. Tuaj tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj lwm tsis tau tawm los yog tau pab peb twb zoo tag. Peb txog qhov no ces saib ntsoov rau puag tim Moos Cab no tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov no tim ces nroog Moos Cab tim no kiag na, Moos Cab tim no kiag, tim nroog Moos Cab. Hnub no kuj yog tias ib hnub tshiab kawg nkaus na, pom deb tiag tiag li hnub no. Kuv coj peb los ncig saib taug kev lossis mus taug kev ntawm Phaj Luj, yug si rov qab los txaus ntawm no. Kuj yog tias nyob ntawm Moos Cab no ces rov qab los kawg ntawm Moos Cab no dua xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Los yog nej tsis txhob xav li cas, lwm niaj lwm zaus yog tias muaj ua kaj kuv rov coj peb taug kev ua si dua na. Hnub no peb los ncig ua si txog li no xwb. Es peb taug kev saib luag toj roob hauv pes zoo li no xwb na, toj roob hauv pes sab Moos Cab rau Phaj Luj mus oo kev zoo li no xwb. Los nej tsis txhob xav txoj twg na, muaj lwm zaus yog muaj ua kaj mas rov qab coj peb mus ncig ua si saib ua si dua. Ntawm no yog rov qab tim peb lub zos Moos Cab na, zoo nkauj npaum li no ne.